State Bank of India SBI Dipu Bazar Branch Manager Steven Tiso Aphan Tractor Pen Alang Kewe Kengdang Priang Bong Kacetong Ahir Engtang Ragajok Apran Kedam Karbilo Charlie Asong Puloni Head Branch Atum Ahin Pen Patir Piponsi Pini Bang Pukang Wai Ami Kedeng Pon Jonji Karbi Youth Organization Atum Patir Piponsi Jonji Picnic Spot Kang Pupon Karbi Anglong Pen Nagaland Kedai Lahorijan along Ahir Eng Tangrak Pen Don Phok Kep Sose Ahem Me Kecho Nele Birta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aprangsi Bisonat Karbi Live Kelangwer Kaching Honarat Do Arafan Kardom nang pajereklo Kardom Tane pini arsik jet lapen sodda ke bertan norang ton panajikta Pini sodda ke berta puhenlo Lakhain koi rapon Nilip MSC constituency ke parlo Choki hola Langhup Tiso Arongasor Roland Tiso lapen Junaki Tok BP Atum Asupo Mate State Bank of India SBI Dipu Bazar Branch Manager Karlitang Steven Tiso Aphan Tractor Pen Alangli Quebec Bomb Kengdang Hini Pen Kacetong Ahir Engtang Ragajok Apran Kedam Bokajan Police Station ke parlo Hanjang Langso IB Athengno Ihum registration kawe a tractor pen Bokajan Anat Pen Ringwell ke pon bomahut Ihum bike registration a phaila ke RJ 4 Hini SC Ketom Isi Pli Mate RJ 52 SC 3144 Dipu Pen Christmas Mate New Year Aphan Hem Kachibang Bomahut Men Bike Pen Tractor Kachitonga Bike Kewe Kabang Mate State Bank of India Dipu Bazar Branch Manager Steven Tiso Ahir Engtangrak Pen Aring Ahu Keso Aring Ahu Keso Parpi Gajok Tong Sekot Pen Bokajan Hospital along Seikelang Ahem Ponlo Bonta Dakke Unelu Pusi Dimapur Faith Hospital an Ponlo Bonta Hadak Kele Pen Seikelang Kecheng Ahutamat Abaha Kelang Noajok Labangso Apir Te Pen Cheukang Bublo Karlitang Steven Tiso Ahemasor Lapen Asupi Ningkan Hini Aphan Cheukang Bublo Karlitang Steven Tiso Ason Inut Thekre Set Amonit Sopir Te Pen Cheukang Bubke Choki Hola Longhup Tiso Arong Aphan Isi Kanahok Thetan Lopusi Hadak Arong Aradatom Pen Chethan Ponrinti Karbi Anglong Siloni Jan Pen Govin Tiso Report Bisonat Karbi Live Tang te pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjikta Pini sodak la pen arsik jita bertan non ang ton pen arjikta Karbi Anglong Pen Nagaland Kedai Khotkhoti Police Station ke parlo Lahorijan along Ahir Engtangrak Pen Don Phok Kep Sose Ahem Me Kecho Pini Matijong ni phai engkoira truck bhomkuru arni Khotkhoti Police Station ke parlo Lahorijan Chaudhary Building along LPG gas cylinder kang bopen Ahir Engtangrak Pen Hem Me Kecho Hadak Araratum Kahonte Ponatengke LPG gas cylinder kang bopen pusi Hadak kedo Araratum pen Pachinipon Bon Sitami Koson Pentong kang boplong poplone Klar Dakalam Nonamat Chinipon Pelan Me Kichoret Don Phok Kep Sose Ahem Kana Hok Anparta Tangka Pen Chenglok Akhi Adat Penang An Kana Hok Thetan Lopusi Kisung Daratum Ningripon Halapu Fire Service Atum Tong Sekot Pen Dimapur Lapen Bokajan Fire Service Atum Pen Adimalongan Paledun Seraksi Me Pameb Dunlo মই কুমন আৰু মই বাহিৰত গৈছিলে তেওঁলোকে মোৰ ঘৈণীয়েকক ফোন কৰিছে মোক বিজুলী লাগিছে বুলি মই আহি চাইছোঁ তেতিয়ালৈকে মোৰ ঘৰত জ্বলি শেষ হৈ গ'ল কুমন আৰু ক'ৰ পৰা লাগিছে কিমান ঘৰ আছে মই শুনা পাইছোঁ পিছফালে পৰা জুইটো লাগিছে কিমান ঘৰ আমাৰ খালী ঘৰ লৈ মানে 31 আছিলে টোটেল আৰু মানুহ থকা ঘৰটো আছিলে 22 কিমান মান খা সম্পত্তি নষ্ট হৈছে বুলি ভাবে বস্তুটো একো উলিয়াব পৰা নাই গোটেইকেইটা কিহৰ পৰা লাগিলে গম পোৱা নাই না একো ক'ব নাই
Karbi Anglong lang chiting pen sar binong timung report Biswanath Karbi Live. Tang te pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekta. Nangli lir sei nga perthi kelang me langroi ari ari tomon sowang jer adimason juida mingtungma. Nonga porla ke jirpo jirpi episo iso don rapen kijuya porlo. Ningkan ban osi ningkan kimi nangkelelo. Lapuson apora hut kijui kelang dam adim kawe nangli kamathama. Non pen ke nangli matha nangnelo. Biswanath along Rikedo Jonji Karbi Youth Organization Atom Patir Piponsi Jonji Picnic Spot Pupini Ing Pupon Tanglo. Pini Matijong ni Pai Ingkoira Trok Bomkuru Arni Jonji Karbi Youth Organization Atom Patir Piponsi Biswanath along Ri Borjaroni Gaw Panchat ke Parlo Horali Juli Pu Ahawaralong Kijui Kelang ne Pik Adim Jonji Picnic Spot Kang Puponame Paman Pondo. Ini bangso mealong alohi sarpo aman pen kache tongdun Biswanath SDO Hodor Biswajit Soikia ariding pensi bangso Jonji Picnic Spot Ingpu Pondo. Bangso mealong alohi aman pen kache tongdun lake Biswanath Election Officer Pup Soiduar Development Block Officer Bihali Development Block Officer Lapen Sorkari Gaw Pradhan Ramnath Teron Lapen Borjaroni Gaw Panchayat Amepi Bina Timung Piatum Chetongdun. Lason si pini kijui kelang mate Jonji Picnic Spot mesen ing samjin pen kang pupon abirta sorkari gaw pradhan Ramnath Teron ahin pen nelitumalong birta nang pale. Tang te pini adun thua bertan non puthorang ton pen arjekta. Karbi Anglong along ri Phuloni Harmon Club asai Hemalong Karbi Lochali asong Phuloni Head Branch atum ahin pen bang phukang wai ame kedeng pon. Pini Matijong ni Pai Ingkoira Trok Bomkuru Arni Pini ada porpai ke papor malom Phuloni Harmon Club asai Hemalong Karbi Lochali asong Phuloni Head Branch atum ahin pen Patir Piponsi bang phukang wai ame kedeng pon. Bangso bang phukang wai ame along mei chari pon lake meipu Bisnu Teron ahin pensi mei charipon. Bangsolong alhiaman pen kasi tong don lake Karbi Lochali asong tiripia mei amepu Thangsing Timung. Hauraghat Regional Committee akong chun bang Buddha Terang Hauraghat Regional Committee along Dun Mepu Onil Kiling Lapen Hauraghat Regional Committee along Jutang chun bang Gobin Milik Anparta Karbi Lochali asong atum tiripia mei along klem bang phubang phiatum chetong dum. Lason si bangso bang phukang wai ame along non puthot Karbi Lochali asong Phuloni Head Branch along meipu ar pu kepek pon lake Mukasong Teron kongchun bangar pu kepek pon thu lake Khon Bamon Hanse Anparta Dihin Rimbang ar pukadeng pon lake Solomon Trongpi Lapen Rap Kongchun Bang Kurusar Be Alang Litum Do Ana Phansi Karbi Lochali asong Phuloni Head Branch along ar pu pek ponsi Khei Longria joine Saiki Klem Ponjia Phan ar pu pek ponsi Pini Karbi Anglong along ri Phuloni Harmon Club asai Hemalong kapaman pon Karbi Lochali asong Phuloni Head Branch atumahin pen kapatir pipon Bangphu Kangwai Ami ing samjin pen pachun pondo 1959 penam hang take that hala bang sot ke matha je hawar long risoi jang tunghan paching room si isi mesen na platform pinang ji pusi matha pensi pena an hala so ningkan me branch sub branch unit mokha ke seng do lasi 2019 ningkan tame Phuloni hawar long ke seng long for branch seng lo lasi hala so seng that pen non putho 2021 apki mi president secretary phan pini pubang peklo lasi mokiwang jila ni de labang so Phuloni hawar ari soi jang tum tame labangso KSA inglong po a banner labangso a platform pen
isi methang alongri lapen methang arong phan isi mesen charja pon pop si ning thelo lapen halbangso karja balong bidisore bangke ni tum central executive committee bang kaita alang ni tum han ki pidunji phan ma thalo lapen chirap chitu do antame alang ni tum han chirap dun pop si ni di ningji pon lo lapen mo kiwang jilang ni mo pene a problems pene issue jong si itum as a whole karbilo chole song stand ji plotante lahaya branch along a president secretary pen chenglok executive members la pen hala bangso arong long ki do KSA la pen hala bangso ha waralong arong riso ejang tuntame mo ki wang dilani peni agitation du plotante nonason si rang tunta nang chi tudun po si ning thelo the karbilo chole song central executive committee a strength regional unit branch halayu hello lasi halai a unit a branch pensi nitum tame jakong chelong long asi alang litum han nitum hor pidun vekji lapen alang litum han bidisori pidun vekji ati alang litum joinesi litum tame mo penang anang dengki claim pon un e tame hadak ji klangji asi pini labang so mai long tame so jang tum intang kring asi tongno asi ning chi thelo je mo ke wang jilani fulni hawar farman ati methang long ria farman tame karja ponji phasi litum chi sikding lopsi mathalo Karbi Locharli Asong Harakhat Regional Committee Pen Bangso Fuluni KSA Head Branch Keseng Pon Thumi Bangso Alona Jetong Ning Sampik lo Lasipin Bangso through press media pen litum kapat pason thom ahorbu ning jekang tungalap the bangala lo chengsi bangke pini pen Fuluni ha waralong illegal ke asai ke claim pen chenglo ke chuk panglim asai ke claim atum do an setame pini pen bangkena letum ke claim credit je phasi chini la thele tum long stame non Fuluni hawar long stame Karbilo Charlie Asong a farman khe a farman longre a farman karjap thibji po songja po pini pen ang klang tang lo lasi nang le tum setame pini pen ke illegal pen chenglok ke chupanglim lai hui asai ke claim atum an setame kachire akenang sot lo apeneson bangil lalo etum Karbieng long autonomous council CM Tuliram rong hang pa si ka churo gang tung lalo dudu koloni long Lahorijan Nagaland border long alangli labang so ang thin ke chepat hepen land eviction ke claim pon apu thagalang li phan netum Karbilo Charlie Asong Harakhat Regional Committee pen churo pajireglo lason thak si puthot netum Karbilo Charlie Asong Harakhat Regional Committee long setame ahawara lo setame lason thak utor bolbit pen chenglok kaprek hawar le tum tang tan pen kewang kechia so tum ladak long le nang cherai tap dupik asa hala hai ahawar long setame hula Lahorijan ahawar long eviction ke deng son thot ni tum labang so Harakhat Regional Committee ahawar lo ke do utor bolbit pen chelo kaprek ahawar long setame ni tum lason thak eviction ke deng nai adim dupik la asa hala bangso adim long tamina litum Karbiang long autonomous council pen hala dak non Nagaland border long ke claim son thon litum hawar long tami nang claim pu pusi ning thelo la pen council taman tami chuning ri lo lasla bangso alen eviction long tu Karbilo Charlie Asong Harakhat Regional Committee pen tami nang litum la bangso step deng lo pulotang ten litum an bang nang litum long nang cherap nang chitu dunji litum long le la pen khe a farman se karjap lo pot litum ev phik chipidat tami litum la bangso long le mena long le akaprek atum aphan kipita pe jor tap long le tum chidon thai thela so long mal tum aprang pan ta chesong piglo asinon long le puta puthas tamil tum Fuluni Salkor office long tamil tum memorandum pilo so memorandum pidat pen cheklojon nia pis tamil tum har reply alang le tum la bang solen record nang pipela Karbi Anglong Dogmok Apen Rukasen Kro report Bisonat Karbi Live Nana pini prime time abirta laan pensik kang ton eklo kado we phanta kurwang thula pen domi thakni